Batuk itu adalah proses perlindungan tubuh terhadap benda asing, bakteri, kuman, kemudian debu. Jadi kita mengeluarkan, tapi ada beberapa kondisi juga. Misalnya apa? Ada iritasi di sini. Nah, itu juga bikin batuk. Jadi intinya itu ada sebuah refleks tubuh untuk melindungi. Ketika itu ada, maka kita pastikan dulu ini ada infeksi apa tidak. Apakah ini ada masalah pernafasan atau tidak? Apakah saluran nafas atas atau bawah? Dan tadi kita breakdown juga gejala batuknya. Kapan sih batuknya? Ada demam apa enggak? Kalau ada demam itu berarti ada infeksi. Apakah itu virus atau bakteri. COVID biasanya diikuti oleh demam atau badan pegel-pegel. Jadi berdaham batuk jangan ke dokter kakak dulu. Baru-baru awal aku GERD nih, padahal ada pegel-pegel, ada demam. Atau nih paling khas di rumah kita ada yang keluhannya sama. Ada yang batuk juga atau ada yang demam gitu. Pikirkan dulu itu sebuah infeksi. Kemudian tadi batuknya kita breakdown. Kapan sih batuknya suka muncul? Kalau terus-terusan mungkin infeksi. Tapi kalau munculnya aku dok kalau ada asap rokok aja atau aku ada mencium bau-bau tertentu aja atau malam hari aja saat udara dingin. Nah, biasanya batuk-batuk yang khas itu sangat dipengaruhi oleh pajangan dari luar.